Nyang keujeuet adak awai Abdul Wahid mulai dakwah, maju Abdul Somad sebab nyan terakhir. Ilôn nyang meurumpok Abdul Somad kalau pakat depan dua. Ka? Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang akhé zaman. Ternyata kelebihan berada nyang akhir, bak nyang akhé. Andai kata geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Nabi nyang awai, cit kalon. Nyang peurtama Nabi Adam, hantom tadeungoe na, hantom tadeungoe na umat Nabi Adam, ka hantom kan? Nyang kana tadeungoe cucu-cucu Nabi Adam. Artinya Nabi Adam hana umat geuh. Adam, Idris, Nabi Idris na umat geuh? Hana. Noh na umat geuh? Na. Nabi Noh na umat geuh. Umat Nabi Noh nyang lham lam ie raya, kana? Na tadeungoe cerita Nabi Noh? Meusé lôn peugah panyang cerita, tapi lôn singkat mantong. Nabi Noh teungku uroe-uroe malam berdakwah, dakwah uroe-uroe malam, dakwah. Tapi han patéh lé ureueng. Jiéjék Nabi Noh. Nyang keuneuk maka lôn peugah nyoe tukang dakwah jiéjék. Nabi Noh teungku kon ureueng laén, trok bak peurumoh geuh geuéjék Nabi Noh. Di peurumoh Nabi Noh meusé meurumpok gob, geupeugah bak gob, "Hai, hai, hai, bèk kadeungoe lakoe lôn, gobnyan pungo." Pungo kheun. Nyan ban jak peungaroh gob, sehingga watèe lewat Nabi Noh, bak igoe Nabi Noh, icok jaroe teungku iculok lam punyueng, itôb punyueng bèk ideungoe haba Nabi Noh. Maka Nabi Noh, ci teungku kalon dalam kitab Qisasul Anbiya, Nabi Noh itu bernama Syakirin. Jadi Nabi Noh nama asli beliau Syakirin. Meunyoe Syakirin artinya orang yang bersyukur. Pakon ihôi Noh? Tapi Allah Taala dudoe geuhôi Noh cit, "Ya Nuh." Pakon ka ihôi lé ureueng mandum Noh? Rupanya Allah geupanggil dengan panggilan nyan cit. Makna Nauhin meupèk-pèk. Bahasa Aceh meupèk-pèk. Na tom neudeungoe meunoe lagu jameun, na tom neudeungoe meunoe ikheun. Meubèk tamoe bak ureueng maté, azeub bukon lé manyèt seungsara. Na tom deungoe lagu nyan? Ha, peue artinya? Meubèk tamoe bak ureueng maté, moe bahasa Pidie, ya. Inoe moe sikheun. Ha, meubèk tamoe bak ureueng maté. Azeub bukon lé manyèt seungsara. Han geubi moe bak ureueng maté geuazeub manyèt, ya kan? Meunyoe dasar hadis nyan teungku, hana manusia lam donya nyoe nyang hana geuazeub manyèt. Pakon? Pasti semua manusia menangis. Pasti manusia mandum imoe teungku nyang meuninggai. Meusé mak teuh meuninggai, han tamoe. Ayah geutanyoe ipok lé moto, ikeue nyoe muprek-prek ayah geutanyoe meuninggai, han tamoe. Gara-gara tamoe geuazeub manyèt. Aneuk teuh meuninggai, han tamoe. Tamoe, pasti geuazeub manyèt aneuk teuh, sabab bèk tamoe bak maté. Ya kan? Idroeneuh sidroe ureueng inong malam peurtama ban meukawen mantong, uroe nyoe intat linto, eunteuk malam di linto bak ipajoh boh panah, uroe maté. Gara-gara pajoh boh panah, meuninggai lakoe di linto malam peurtama meuninggai. Han neumoe. Han neumoe. Geuazeub linto nyoe. Droeneuh ureueng agam malam peurtama peurumoh neuh meuninggai gara-gara meucok-cok ngon keuleumbu. Han neumoe. Hai, han neumoe keunoe lé, ya, ya, ya. 30 mayam teungku. Malam peurtama wa bakirallah. Han tamoe. Meunyoe meunan geuazeub manyèt. Berarti manusia mandum akan geuazeub gara-gara meubèk tamoe mandum ureueng keumoe. Rupanya makna hadis nyan na hadis meunoe geupeugah, "Innal maita yu'adzdzaba bi bukai ahlihi alaih." Sesungguhnya mayat itu, innal maita, mayat, yu'adzdzaba, akan geuazeub, bi bukai ahlihi alaih, dengan menangis ahli famili kepadanya. Menangis. Rupanya buka nyan menangis. Rupanya lam kitab rayeuk-rayeuk geuoi bahasa kamoe ureueng beuet. Oi artinya buka itu bukan hanya menangis, geuoi itu nauhin. Peue nauhin? Meupèk-pèk. Barô geuazeub manyèt teungku deungon meupèk-pèk ahli waréh. Maka meunyoe masalah jih teungku Peue Nabi meuninggai sahabat jih? Nabi watée meuninggai sahabat geurô ie mata. Menangis itu sifat manusia nyang hanjeuet meupépé. Meuratoh basa Aceh. Nan tuan meuratoh. Peusi watée meuninggai lakoe nyang meuninggai, duduek peurumoh bak ulée, bak ulée manyét, meugumpét pét. Ina, si malaikat mawöt geucok ju lakoe lôn. Pak ureueng sampai rumoh seutrok ka nam buleuen hana ka meuninggai. Masa lakoe lôn rhot bak reunyeun aneuk reunyeun keudua rhot deungon meuninggai. Inoe kau peugah beubék bak reunyeun nyan. Reunyeun nyan cit lu, kau peugah beubahati-hati hana deungoe. Lagèe-lagèe nyoe. Inoe aneuk bak teumite nyoe. Inoe listrik lôn bayeue. Hari nyan kan namanya jai pula payah lôn bayeue. Honda kredit lôn tôp. Tumpu urusan lôn. Inoe mangat lé keudroe lôn kubu. Mangat tu. Nyan nyang bermasalah. Keuneuk beuet Yasin lanjut, na nyang leubeh aneh lom, teungoh geumpék-pék, geuseuôt ngon di sampéng. Hai! Peue ka mpék-pék ka beuet Yasin? Kacok Yasin ka beuet. Dudoe sira geumoe nyan geukheun, "Ka ba Yasin keunoe." Tiga nyang ka hantom Yasin keu tatrép ka. Geucok Yasin meugeubeuet, sira geumoe maju. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Tantang kan ada orang Yasin. Rupanya dudoe geukheun tu, "Yasin." Rupanya beutôi Yasin, Yasin lah, ada geukheun dia tu. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sudah baru dipijak, amin ayat ni. Hamba harus sambung. Ala siratim mustaqim, siratal ladzina. Nyan, nyan mupék-pék nyan cukup bahaya. Apalagi geupeugah lam kitab, nyang model cok cèt, cèt rumoh-rumoh hitam, pintoe-pintoe rumoh cèt. Ada nyang model priek bajèe-bajèe, tarek bajèe-bajèe. Nyang ureueng inong model klok-klok muka. Na nyang model antok-antok droe bak bintéh. Geumat bak ulèe droe geuantok bak bintéh. Dung, dung, geuantok. Nyang sira geuantok nyan geumupék-pék. Geukheun, bah hanco keudeh ulèe nyoe, bah beukah keudeh ulèe nyoe, hana kupu keudeh ulèe nyoe. Geutunyok meunyoe ulèe jih hana lé. Hai maksud jih ulèe lakoe. Nyan nyang cukup bahaya. Maka Noh itu maknanya meupék. Jadi Nabi Noh jihôi lé ureueng karena meupék-pék. Peue meupék-pék Nabi Noh, itulah dakwah. Uroe malam Nabi Noh geudakwah sabe, maka asai meureumpok lé ureueng ikheun keu, "Eh, si Noh tukang meupék-pék." Nyan, Nabi Noh, lé na deungoe nama tu? Apa ka? Apa ya bagi? Ucap juri, teuka-teuka, bundeuek. Meunyoe hana awai jiwoe, na bu nyang woe awai hana bu. Meusti nyang lé ureueng teuk geudakwah pat bu ruku bak pula. Bak pula. Bak pula, bak pula. Kan? Cuba ka keunan. Meunyoe meunan cit kalon, umat Nabi Noh lham lam ie raya, Nabi Noh neupeugöt betra ateueh bukét, teududoe lham ié ie raya, ubena umat Nabi Noh lham dalam ie raya. Ka, nyang peureulèe peugah nyan teupeue. Hai, Nabi Noh, Adam, Idris, Noh. Meunyoe meunan cit neueu teuk, dari Nabi Noh sampai keu malam nyoe. Nyoe malam nyoe, padum ribèe thôn ka? Kon lhèe ribèe teungku, hana tatu'oh lé peugah, ka ratusan ribu tahun, kan? Ratusan ribu tahun sudah bandingan dari Nabi Noh keu Nabi Muhammad. Nyan tudum droe Nabi mandum. 124. Na nyang peugah 124 ribèe droe Nabi. Di antara jarak sidroe-droe Nabi meuploh-ploh thôn, meuploh-ploh ribèe thôn kadang-kadang. Di antaranya, meunyoe meunan Nabi Muhammad, Nabi nyang terakhir. Meunyoe meunan sini dari Nabi Nuh sampai ke malam nyoe, ratusan ribu tahun sudah lamanya. Katanya, ho umat Nabi Nuh. Ho umat Nabi Nuh. Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai umat Nabi Nuh, pat umat Nabi Nuh nyan? Teuntèe lam kubu. Ureueng lam kubu dua macam. Ureueng nyang lam kubu nyan dua macam. Meunyoe kon seunang, teuntèe susah. Lagèe tanyoe udép lam donya. Meunyoe kon seunang, teuntèe susah. Geutanyoe lam donya hana peue pajoh. Susah ureueng lam kubu, keunong po. Watèe geujak malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt. Geutanyong lé malaikat Mungkar, teuntèe tugas Nakir geuteumeupo. Geutarek tungkat sikrek busoe nyang dari apui nuraka geupo. Buam geupo. Sigoe geupo tujoh lapéh tanoh ilôp. Tujoh lapéh tanoh. Watèe jilôp tujoh lapéh tanoh, malaikat Mungkar na bukèe geulagèe busoe kreueh, meuleubihi busoe kreueh bukèe malaikat. Geuklok lam tanoh, huam geuculok jaroe, geusuet lom tanyoe, geutanyong lom lé malaikat nyan, "Man rabbuka?" That-that lom geutanyong, han jeuet taseuôt, geupoh lé malaikat, buam! Plueng lé tujoh lapéh tanoh puléh, meuratusan ribu kilometer ilôp u dalam tu, geuklok lé malaikat. Nyang keu nyan buet. Geutanyong lé ureueng mah, na hék-hék malaikat. Malaikat hana hék geuh. Hana hék malaikat, nyan tugaih geuh. Maka nyang keu nyan buet sabe nyan. Maka meunyoe teukeudi han jeuet geujaweueb, ka peue ka that-that geutanyoe. Mah na geutanyoe laén teungku, mah that-that han jeuet geutanyoe laén. Ci neubayang teuh, umat Nabi Nuh nyang mulai jameun sampai malam nyoe mantong geutanyong lé malaikat that-that. "Man rabbuka?" Lé buam lé geupoh. Memang nyoe bahasa dia kai jibiet su sikrek umat Nabi Nuh. Hai malaikat, sampai pajan lé neupiôh neupoh kamoe? Geujaweueb lé malaikat, "Sampai kiamat." Rupanya ureueng lam kubu geupoh lé malaikat sampai kiamat. Sebab kiamat bangkét. Cuba ka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Sampai kiamat, man pajan kiamat? That trép ka neupoh-poh kamoe." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat, awak rumpét ka habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon ureueng rumpét nyang meukamoe turi that? Geujaweueb lé malaikat, "Kareuna awaknyan umat Muhammad, sigohlom abéh umat Muhammad hana kiamat donya." Maka watèe ka geupeuabéh umat Muhammad lé Allah, kiamatlah akan datang. Maka kiamat meusigoe ngon abéh umat Muhammad. Sebab hana lé umat seuteulah umat nyoe, hana lé umat laén. Hana lé nabi. Mana ka nabi-nabi lahé Jawa nyan, nabi hana jeulaih. Peugah droe nabi, keunan udeb kan? Nah, nyang di Jawa na saboh lôn kalon peue Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq, ureueng ka tuha. Ôk meukeureupeue, muka prok-prok, mengaku nabi, dudoe idroe, lôb lam peunjara. Sampai uroe nyoe nabi nyan hana jak cocok lé malaikat. Kok brok nabi? Maksud lôn Nabi Ahmad Musaddiq nyan, peugah droe nabi kok brok. Ahmad Musaddiq nyan peugah baroe. Ahmad Musaddiq nyang mengaku droe nabi di Jawa baroesa nyan nyang idrop lé. Nyan Ahmad Musaddiq nyan ngon lôn, ngon lôn. 10 goe ganteng lôn. Hai lôn ureueng hana ganteng, bèk salah. Tapi jih ngon lôn sempat ganteng lôn, berarti kan brok that jih. Asai lôn jeuet peugah meunan nyoe ngon aneuk muda inoe, hana jeuet peugah cit ganteng lôn nyan. Tapi ngon Ahmad Musaddiq jeuet lôn peutoe kamoe dua 10 goe ganteng lôn, ngon Ahmad Musaddiq nyan cit hibu ureueng. Mengaku droe na Nabi, nyan keuh jeuet hana lé umat seuteulah umat Nabi Muhammad hana lé tanyoe terakhir. Meunyoe meunan teungku nyang lôn peugah nyan teupeue, umat nabi-nabi nyang awai jih cukup jra keunong poh lam tanoh ka. Hana awaknyan ka meuribèe thôn ka meuninggai. Tanyoe umat Muhammad teungku macam lagèe nyan. Tanyoe malam nyoe macam pipir kok keudroe teuh nyang bala-bala Facebook, bala-bala WA keudroe teuh. Pakon? Karena geutanyoe nyang meunan kan kana istimewa ni. Nyan keuh jeuet geupeugah umat Muhammad, umat nyang akhé zaman, rupanya bèk trép lam kubu. Ha, itu jawaban nyang pertama. Supaya bèk trép that lam kubu dia. Nyoe habéh nyoe meunan habéh ka kiamat. Tanyoe meunan habéh meuninggai di kusa, habéh mandum, udah kiamat, ka peubangkét. Hana treb lam bumoe. Umat Nabi laén ka meujuta thon lam bumoe. Nyan, nyang pertama. Nyang kedua, kelebihan umat Muhammad setelah geupeugah umat nyang akhé zaman, geupeupaneuk umu. Umu geupeupaneuk. Jadi umat Muhammad hana panyang that umu. Supaya pakon? Bèk treb that gob lam kubu. Umat Nabi laén na nyang umu 1000 thon. Nabi mantong bèk tapeugah umat Nabi. Nabi na nyang umu 1000 thon, na nyang 800 thon, na nyang 700 thon. Nabi Muhammad padum umu geuh? 63 umu. 63 na nyang peugah leubeh 3 uroe, na nyang peugah leubeh 4 uroe. Nyang tacok keusimpulan nyoe, 63 thon Nabi geuwoe bak Allah. 63. Peue nyang meunan tanyoe meunyoe nyang taseutôt Nabi, huköm di taseutôt Nabi, nyang keuduek nan umu teuh. Lakèe meu'ah ureueng chik lôn tuan nyang tuha-tuha, na nyang 63 ka nama nyan. Nah, di terakhir mana? Pedakwah terakhir nama nyoe. Nyan woe, nyan kupi-kupi hawan beliau ni. Ini dah hai, itu memang di belakang. Hai meunyoe na seutôt Nabi Muhammad. Ureueng gak-gak akai cit titik nan umu, hana panyang umu, hana maté. Abuya Mudawali ulama paling hebat di Aceh. Kon di Aceh, sang di Indonesia, Abuya paling hebat. Hana singoh Arab lé peugah kan? Abuya Mudawali ibu. Na tuha meuninggai Abuya Mudawali. Aneuk muda that ureueng habéh umu. Maka ureueng malém Nabi mantong 63 thon. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat di Indonesia, ithèe ban saboh nyang gak dakwah. Cukôp muda meuninggai. Ahlinya tinggai lom. Nyan nyang tu lakoe Umi Pipik nyan, mana? Jeffrey Al-Bukhari, cukôp muda ureueng meuninggai. Cit ureueng muda-muda, hai teupeu-teupeu nyang gagah kai baka meuninggai. Ustaz Arifin nyan ureueng nyan. Arifin Ilham, cukôp muda meuninggai. Nyan, nyang muda-muda cukôp meuninggai. Nyoe lôn peugah lôn nyoe, Abdul Somad ngon lôn. Layu kamoe. Layu dak tuha, kan tuha lôn ngon Abdul Somad. Nyan kan cukôp malém Abdul Somad, peuet boh mazhab jih, cukôp hai ilmu. Nyan lôn peugah rahsia bak droeneuh, bèk peugah-peugah sapa. Nyan hana treb lé simeuninggai. Nyan. Nyan lheueh Abdul Somad, telepon nyan langsung Abdul. Nyan Abdul Wahid, Abdul Muttalib, Abdul Wahab, Abdul Wahid, Abdul Wahid. Kai lé, meunyoe meunan ureueng saleh-saleh bagaih geucok pulang lé Allah, maka umu beureukat. Maka cit kalon, geutanyoe umat Muhammad geupeupaneuk umu lé Allah. Oh lheueh paneuk umu, na diskon. Hai, pakai na diskon? Hai. Meunan ban lahé bak mak teuh na wajéb seumayang? Na wajéb seumayang laju? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureueng agam umu 15 thon barô balek. Barô taklif geuboh nan. Arti taklif diberatkan hukum. Umu 15 thon barô wajéb seumayang. Ureueng inong padum thon? Umu 9 thon. Ureueng inong umu 9 thon barô wajéb. Geutanyong lé ureueng inong, pakon bagaih ureueng inong wajéb seumayang ngon ureueng agam? Ureueng inong umu 9 thon, ureueng agam umu 15. Nyan teuma pakon bagaih ureueng inong? Ureueng inong bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai le, teungoh geuseumayang ka troh halangan, pre, nyang model 3 uroe, nyang model 7 uroe, paleng le 15 uroe pre seumayang nyan, pinter kok uroe. Lheueh 15 uroe nyan manoe-manoe start lom seumayang, si seumayang lom, ukeue ka lheueh halangan lom, ka piôh lé lom. Jadi le piôh. Akhé nyan ngon wab meulahirkan, piôh, ya, piôh seumayang. Ureueng inong le piôh, kamoe agam umu 15 thon wajéb seumayang. Malam nyoe itamong keuneuk 16, start seumayang, bum seumayang, seumayang sabe-sabe. Pajan piôh teungku? Tamong nibak sana. Nibak sana, nibak. Pokok jih bak tamong keunan barô maté barô piôh. Atau bèk maté, na piôh ureueng agam. Pajan piôh seumayang? Pungo. Meunyoe ka iteken pungo, nyan ka piôh seumayang, hana seumayang. Jadi ureueng pungo hana wajéb seumayang. Di Rumpet nyoe na ramé ureueng tinggai seumayang? Tapi ramé pungo lah. Teuka ureueng seumayang Maghrib na ureueng 10 droe, berarti laén. Ya, teungoh cocok pungo lah. Teungoh urusan nyan. Meunyoe meunan cit neukalon teuk ureueng inong rupanya meusti kamoe agam. Tanyoe agam na umu 20 thon. 20 thon meuninggai. Watèe meunyoe meuninggai 20 thon, oh, 15. Sebab umu golom balek. Nyang keujeuet watèe geuboh kifarat ureueng ka na. Watèe geuboh kifarat, na geuboh kifarat ka na. Nyang pulak-pulak beuh nyan. Nyan umu geukoh tu. Pasti padum umu, umu 30 thon meuninggai. Tapi koh 15, 15 thon sampai pulak-pulak nyan. Meunyoe dikeue umu 20 thon meuninggai, koh 15, berarti 5 thon. Meusti dikeue na tinggai bak dayah 4 thon, ka bereh jak nyan. Bak dayah seumayang ka bereh geuh. Nyang geuboh-geuboh hana tinggai bak dayah, pane tinggai, hana beudôh jamong ié u dalam. Banjir lokal. Ya kan? Ah, meunyoe meunan na tinggai bak dayah 4 thon, 4 thon. Berarti 1 thon bermasalah umu dayah, hai 5 thon bunoe. Berarti umu 20 ka 15 ka tinggai 5 thon. Ah, 4 thon tinggai lam dayah, berarti 1 thon dah. Nyang 1 thon bermasalah. Teukeudi geutot lam nuraka nyang kadar 1 thon nyan. Geucok 1 thon nyan geutot. Dan watèe geutot tanyoe lam nuraka hana trép. Pakon hana trép? Ah, sini kalian. Siuroe di akhirat, 1000 thon di donya. Siuroe di akhirat, 1000 thon di donya. Meunyoe 1 uroe di akhirat, 500 thon di donya. Sedangkan umu tanyoe 1 thon. Tapi ka hana trok sijeuem di akhirat, kan? Meunyoe ka perbandingkan nyoe lagèe nyoe. Pasti bang geucok umat Muhammad siap nyang geucok di awak Rumpet, blung geutiek lam nuraka, kheun malaikat, "Aji rueng ya awak droe, awak Rumpet." Kheun malaikat, "Kalau tu umat Muhammad ya, ibu lé Muhammad, hidup yang siap bang geutiek-tiek lam nuraka, pindah." Tapi meunyoe sempat umu tanyoe 1000 thon, taseumayang 1000 thon. Teuga that taseumayang, teuga that tapuasa, hana tateubiet-teubiet lam meuseujid, hana tateubiet u luwa musala. 200 thon ék taseumayang, 800 thon maksiet. Meunyoe 800 thon maksiet, ék tamong syeuruga. Sini bayang teuk, ék 800 thon, masya Allah. Inan itu hana balek-balek, tangoh hana balek. Keu malaikat rot ka balek, ikut malaikat baru 100 thon, 700 thon, itu baik inan. Kok trép lam nuraka. Rupanya umat Muhammad geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Hana panyang maksiet, hana trép lam nuraka. Ya, ini tapike keunoe lembu hana payah tameudoa, pih panyang umu, panyang-panyang tahun teubang. Meunyoe tapike nyan masalah, teungku cit payah talakèe Allah nunggu maté pun ni. Cuma lah hanjeuet lakèe maté ni hana masalah, ya kan? Hanjeuet, ya. Cuma na geudoa panyang umu teungku, nyang tameulakèe nyan kon umu panyang sebenarnya, beureukat umu. Beureukat nyang doa. Beureukat nyan kon le umu. Iji beureukat lagèe ureueng peugah beureukat harta, na tom deungoe? Harta nyang beureukat cit deungoe mieu. Hai ho droe meungaraka. Harta beureukat meunoe ji, beureukat harta. Neubeudôh neujak mita péng uroe nyoe neukeureuja bak bangunan, meuteumeung péng 100.000. Siuroe neukeureuja 100.000, meulayeue beungoh neubeukeureuja, poh 6 seupôt neuwoe 100.000 meunumpok péng. Neucok péng 100.000 neupiôh bak keudè neubloe breueh 50.000. Neubloe breueh 50.000, neubloe eungkôt, neucok neupuwoe rumoh. Watèe neupuwoe rumoh, ipajoh lé peurumoh neuh. Peurumoh droeneuh na seumayang, nyan ata droeneuh beureukat. Ipajoh lé aneuk neuh, aneuk neuh na bak-bak beuet. Aneuk droeneuh ipajoh nyan beureukat breueh droeneuh bloe. Neucok péng nyan neujok keu aneuk neuh jak beuet, nyan péng nyan beureukat, nyan geuboh nan beureukat. Neuteumeung péng uroe nyoe 1 miliar, péng nyan meubeuôk neupuwoe rumoh ipajoh peurumoh, peurumoh tan seumayang. Neujok keu aneuk, aneuk tan seumayang. Meusapat di rumoh droeneuh ureueng hana seumayang, nyan mubacut tan beureukat péng droe. Nyan keuh beureukat. Jadi makna beureukat nyoe na manfaat cit tapajoh. Pajoh lé aneuk, aneuk seumayang ngon wab tapajoh nyan, tapajoh keudroe, tabloe kupi, tajép kupi nyoe ngon wab tajép kupi nyan, ék taseumayang seuhat tuboh. Nyan tuboh nyan beureukat. Jadi umu beureukat lagèe nyan. Na umu teuh 20 thon, 30 thon meuninggai. Lam ibadat, meuninggai, kok mantap. Daripada lagèe ureueng chik nyoe jameun. Nyoe jameun mantap nyoe. Idong nenek padum umu. Geujaweueb, "Ilôn ka tuwoe keu meunyoe." Ipeugah lé geurija apui nyan lôn ka rayeuk. Mantap. Lagèe nyan meunan jak sikula. Hana kujak sikula, dan aku lelek geurija apui jameun. Nan teumeung jak beuet, oh, watèe nyan hana beuet, teungku hana soe teumeubeuet, daerah nyoe teungku hana, teungku kamoe. Aku idong lelek geurija apui droe. Na teh. Umu padum? 120 hana. 120 meugeubeuet dah. Nyan umu nyan huköm beuet kan berkah. Nyang habéh ureueng 120 ka ngon gobnyan ka sakét, jitaba bak dokto, jitayue ronsen, maté meusén. Tabeuet jasi mungken maté, taba bak dokto, habéh nafah, hai Tuhan, habéh. Kenapa hamba habéh? Di rumoh na, di rumoh buet pilih, geutoh ék, geutoh bu. Jadi geutoh ék, geutoh banyak, kaboh buah, ya. Nyan, nyan, geutoh ék, ka geumat-mat ék, ka geuramah-ramah. Ikheun lé aneuk, "Alah, bah, alah, meuneumang lé, nyan nembok boleh geupah kon, kon, nyoe aku, ada yang berdua deh, kak nah." Keupeue bayangkan? Leubeh gèt umu tanyoe dudoe nyoe meuninggai, tapi na ibadah. Nah, kata nyang padum umu ka 20 teungku, padum goe tamat Quran, 15 goe ka tamat Quran. Masya Allah. 20 thôn umu, 15 goe tamat Quran. Kata nyang padum ka umu 70 teungku. Fatihah na teuingat na. Aduh. Jadi manoe junub. Sayang begitu, begitu cok ie ka geumat ie. Manoe junub ka tuwoe. Geumat ie, geumat ie. Ah, Allah. Dah, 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 ka tuwoe. Ah, aduh, aduh. Allahumma laka sumtu wa bika. Doa manoe junub, Allahumma laka sumtu, buka puasa. Itu pun bayangkan. Ya, mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, umat Muhammad geupeupaneuk umu, rupanya bèk panyang maksiet. Aci neu-eu keudeh neu-eu. Nyoe malam nyoe hana peue-peue, eu, jukeunan ateueh ureueng agam neu-eu, keudeh, keudeh, keudeh ureueng agam. Aci eu jukeunan ureueng agam neu-eu, bèk tiep-tiep that neupandang lé kalian macam. Neu-eu hi ureueng agam nyan kan garang-garang, ganteng-ganteng, tapi beuneuteupeu mandum meupeunyakét. Hana patéh. Meunyoe na tim medis malam nyoe, nyoe tamong keunoe tacék saboh-saboh. Tapi yo di luwa ada corona. Tapi beuneuteupeu lakoe ni rumoh ni ka keunong peunyakét darah mamèh. Lakoe droeneuh ka keunong diabetes, nyoe keu lawak-lawét nyoe, ahli nyan lakoe droeneuh ka keunong darah tinggi, lakoe droeneuh ka keunong asam urat. Ka geupeugah lé Allah cukup le peunyakét ginjal, paru-paru, hana keudeupeue-deupeue peunyakét. Rupanya hi taeu ganteng tapi ureueng meupeunyakét. Keupeue geupeugah peunyakét lé Allah? Umu teupaneuk. Rupanya cara geupeuamphon dau. Nah, ini bangsa sakét, ka ingat Tuhan. Barangkali ganteng, gaba badan gak, keunong sipatu meukilat, pakai rantai lom ideh. Keunong jeuem ubé raya, kacamata itam, sang donya siblah tangai. Hana thèe kuntong, meunyoe kapai teungoh ipoh, karu that kapai geutanyoe, padum nyoe minan deuh. Kapai-kapai lagèe bloe, nyan duek beungèh ngon thèe karu. Rupanya geupeugah watèe awai hana teuingat keu Allah. Ban lawét nyoe ka keunong asam urat, ka teuingat keu tu. Nyang keutéh éh malam teuh peucikok teuôt dan jeuet peudeupat. Astagfirullahaladzim. Allah. Allah. Rupanya meunan Allah geupeugah. Donya nyoe pakon lawét nyoe bala geupeugah lé Allah. Banjir ban saboh nyan daerah kamoe keudeh Aceh Tamiang teungoh banjir donya. Rata banjir. Ipat di Jawa macam geupeugah longsor, gempa, macam hana pre-pre geupeugah lé Allah. Keupeue? Supaya ngat ingat keu Allah. Ya kan? Hana beutôi ngon nyan. Asai geupeugah donya lagèe nyan ngat ingat keu Allah. Contoh, beudôh ureueng rumpet geubloe moto Pajero Sport saboh nyang barô nunggu, keluaran barô nunggu, 650 juta geubloe atau 700 juta geubloe. Geupuwoe teuk keuneuk beurangkat keudeh Medan, geuék lam moto, siap tapeudét moto, ureueng peunoh lam moto. Moto cukôp leupie nunggu AC dalam. Akhé nyan meupeudét musik, ban peudét musik lé supir geumeunong. Tung, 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 tung. Nyan meuteungoh dangdut, dangdut, dangdut nyan. Na ureueng meuratéb lam moto. Meusidroe tan meuratéb, moto 120 lôn hana teurasa. Tum, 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 tum. Nyan hana teuingat keu Tuhan, pajan barô teuingat, rhot lam uluwa. Geureubong jiba mandum lam moto. La ilaha illallah. La ilaha. Barô musoh ureueng likot, tek teuga that apa peuluang. Rupanya watèe ka goyang moto ka teuingat keu Tuhan. Ha, geutanyoe Banda Aceh, le lalè keu Tuhan. Peulom lagèe lawét nyoe ci neukalon. Keudè-keudè, kafe-kafe ban saboh nyan dibuka tu. Watèe mugreb tajak tawét-wét Banda Aceh, na nyang hana itôb keudè, ini meutuwah. Masya Allah. Meutamong ureueng moto-moto mewah inan. Meusapat moto-moto mewah teungoh mugreb. Patai juga. Ban teukalon bak keudè inan teungoh ituléh, "Ayam lepas." Manok tu. Manok orang. Teungoh mugreb, teungoh lét manok. Tajak ukeue lom, ideh pih kok ramé ureueng. Padahai kaya that. Ban dakwi nyan ituléh, rupanya ayam tangkap. Oh, inan baru teumeung. Inan baru ideh itu. Tabeudôh tajak lom, tabeurangkat. Troh keudeh rupanya ka meurumpok lom. Ayam geprek. Geprek mana ya? Hek ka ilét baru prek-prek. Hana maté lom. Tajak lom keudeh. Wet, wet. Meurumpok lom kok ramé teungoh mugreb. Rupanya ayam lemas. Kan moh beuna. Hana maté lom. Tawét lom ban saboh kota Banda Aceh. Taeu ramé lom meutamong hana seumayang mugreb. Barô meurumpok ayam penyet. Nyan barô maté. Nyan keuhinan meusapat ureueng watèe mugreb. Nyan kadang hana teuingat keu Tuhan. Pajan barô teuingat keu Tuhan? Geumpa. Nyan geuhayun lé Allah. Keunong lagèe tsunami uroe nyan, keunong padum 8,5. Bak tadong meuhayun, nyan barô mandum. Allah! La ilaha illallah! Nyan kon tanyoe ureueng Islam meuratéb nyoe lagèe nyan, nyan. Meunyoe keunong 8,5 atau sikureueng-sikureueng, ya. Nyan kon tanyoe meuratéb, Cina di Peunayong saré meuratéb. Di Cina sidai plueng lai, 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 lai. Meunyoe ka geumpa, Cina meuratéb. Ineuk keu la ilaha illallah, jadi lai, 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 lai. Meunyoe meunan, nyan peringatan Allah. Ho ka trok cerita. Rupanya umat Muhammad geupeusakét di Tuhan. Watèe geupeusakét, jalan nak teuingat keu Allah. Nyan keuh barô teuingat keu Allah. Ikheun lé ngon geuhai. Pajan tajak u Medan nyoe. Malam minggu nyoe tajak u Medan jeuet. Rupanya barokon, nyoe lakèe meu'ah contoh, barokon hai leupah Medan, kudeh bak hotel di Medan, sajan lonte kuyak éh. Peurumoh geucukôp jari di rumpet, tapi ngon lonte yak éh Medan. Nyoe bahasa gata, di lonte nyan cit guna meuakat takheun beulonte. Bèk takheun keu laén, lagèe kheun kaphé, kaphé dukheun. Nyan na pahala takheun kaphé. Tapi meunyoe takheun non muslim, hana pahala. Meunyoe kaphé na lam Quran, Tuhan geukheun, "Ya ayyuhal kafirun," hai kaphé kheun Tuhan. Bahasa Tuhan, takheun nyoe kaphé. Keu kaphé pih bèk kheun keu Islam. Kaphé, meureumpok pahala kheun. Keu lonte, bèk keu lonte, bèk kheun PSK. Pekerja seks komersial. Tantang kaphé lonte. Ya kan? Na bahasa lagèe Daud nyoe nyang gèt lom, istilahnya kupu-kupu malam. Jadi kupu-kupu nyan biasa kupu-kupu dia mencari saripati bunga, yakni ada-ada bak bungong. Bunga itu wangi, jadi identik dengan wanita malam, wangi. Maka kheun kupu-kupu malam tu dia kheun nyang boi gitu. Keupeue musti beugöt that lé keu maksiet? Keu maksiet bèk beueng bèk jeuet that. Keu agama nyang gèt-gèt takheun. Nyang keu gèt-gèt meusti ka Abu dan nyang pimpinan dayah. Takheun ju Abu, Abi, Walid, kheun beugöt ju. Tapi keu nyang keu awak nyan cit ka hana gèt, lonte kheun. Nyang jameun kan bahasa ureueng Aceh lonte, hai lonte hai. Nyoe keu lonte teungku, Meulayu jongkok, jongkok jauh lagi tadi. Tapi dia tak keu laén, hana beungèh. Meusti jak keu laén deungon nan laén nyang beungoh bèk teupèh perasaan lôn, bukan bèk teupèh. Meuta jih deungon keu jikulak. Na takot uroe ikot bak mai, mak, hana na ron na kuboh pula ata dia. Mak pajoh nyan dalam malam. Lonte. Beudôh lakoe tanyoe inoe keudeh Medan jak bak lonte. Puwoe teuk peunyakét. Peunyakét nyang na bak inong jih puwoe keunoe jih ngon peurumoh. Nyan keuh peunyakét AIDS. Maka tapareksa di Banda Aceh, na keunong AIDS, na keunong. Pane nyan, atai Medan puwoe keunoe. Ijih teungku meunyoe gonta-ganti pasangan, artinya ureueng nyang lagèe nyan geupeukeunong peunyakét di Tuhan. Tapi meunyoe meukawen, sidroe ureueng meukawen, peurumoh geupeuet boh. Hana keunong peunyakét, hana. Pakon? Lakoe sidroe. Tapi meunyoe jih lakoe ramé, nyan keudeh keunong peunyakét AIDS. Tapi ban geupeugah lé Allah Taala lagèe haba tanyoe, ban keunong peunyakét, ka keunong asam urat. Hana jijak lé. Ikot lé ngon pun jak Medan keudroe. Han teuma hana jipan lé. Ka keunong asam urat. Dia dah ikot, oh, dia dah berubah. Kubur dia gede. Kan dia minta barang, barang yang boleh yang dia tinggal tapesan online. Barang laén tapesan online, droe keunoe, barang laén ka tapesan online. Itu modal on, on, dibuka ini. Ya, benar. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya geupeupaneuk umu geutanyoe, geupeukeunong peunyakét lé Allah, rupanya jalan geupeuampon desya. Umat Muhammad lheueh geupeupaneuk umu, amalan ni. Ni amalan tanyoe, kiban cara tanyoe amalan tanyoe umu tanyoe paneuk, amalan tanyoe beuleu, hana mungken. Sedangkan syurga meuhayup. Tapi Allah Taala geupeugah secara laén untuk geupeulop lam syurga nyan, sedangkan amalan tanyoe ni, tapi geupeurayeuk nilai lé Allah. Nyan lagèe lôn peugah bunoe, gara-gara 10 juta bèe péng saboh gampông tamong syurga. Allah meunan, ibadat tanyoe bèe ôk, tapi bak Allah rayeuk nilai. Allah cara geupeutamong syurga tanyoe nan doa sineuk nyoe. Nyoe ka lôn peugah nyoe kan, sineuk neuseutôt bak Google, ijeumeung lé Google lah lôn peugah. Ha. Di sampéng Masjid Banda Aceh, contoh, contoh bèk na seutôt. Di sampéng Masjid Banda Aceh na toko saboh dua boh tingkat. Toko nyan dua boh tingkat, di Pasai Aceh nyan masjid. Toko dua tingkat, toko nyan meukat meuh. Meuh cukôp jai dalam. Cukôp le meuh. Toko nyan ineuk peubloe. Ineuk peubloe toko nyan total mandum meuh-meuh di dalam 1 miliar. 1 miliar. Na aneuk miet muda saboh di Rumpet nyoe. Cukôp hawa galak that-that keuneuk duek lam toko nyan, lam toko meuh, keuneuk meukat meuh. Tapi jih nyang na péng 50 juta. 50 juta péng jih, seudangkan yuem toko 1 miliar. Ék na cara bri jeumeung duek lam toko nyan? Cit mungken dah. Péng 50 juta, tapi yuem toko 1 miliar. Beukes bahasa nyoe, bri jeumeung duek jih deungon péng 50 juta lam toko nyan meukat meuh. Ék na cara? Ci teungku tuléh bak Google sigoe, ék jeumeung lé Google nyang tapeuneueng lôn. Ibeut jaroe Google ngat bisa itu. Han jeuet kan? Han kan? Ci neuduek neuseumiké mandum, nyoe beuna droeneuh jeuet seumiké mandum mata lôn nyoe, beuneuteumeung jawaban, beujeuet duek inan, na cara? Hana kan? Ha, ci neuduek lôn peugah cara. Ci neuduek ék camong mata lôn peugah. Meunyoe teukeudi hawa ineuk duek lam toko meukat meuh nyan, cara jih bèk bloe toko. Kiban ci teungku, tabloe ureueng lam toko. Ék camong lah kan? Hana mungken teungku ipeubloe ureueng lam toko. Hai, meunyoe han jeuet tabloe ureueng lam toko, ureueng po toko nyan na aneuk inong geusaboh. Nyan na aneuk inong geuh nyan dum teungoh meukawen. Ngon aneuk po toko nyan tausahakan beujeuet tameukawen. Cara tamita, tarayu bupat, taseutôt bak FB, taseutôt tamita lewat WA, tatelpon, ta-inbox cit malam. Hai tem teungku, hai tem neumita dukon meutujoh droe. Hai teungku dukon ka lheueh kumita, neujak bak abu-abu, bak pimpinan dayah neuyue meudoa, droeneuh beuneuteumeung meukawen ngon aneuk po toko nyan. Keubeutulan lheueh doa-doa deungon teududoe meuitem. Watèe item jak lakèe, geulakèe meuh rupanya mas kawin 20 mayam. 20 mayam jeulamé. Meusi 2 juta simayam tapeugah, meusi 2 juta. 10 mayam 20 juta, 20 mayam 40 juta. Seudangkan péng limong, ka leubeh péng 10 juta. 10 juta tabloe manok potong 5 juta. Takkan bri. 5 juta tabloe manok potong, saboh moto Chevrolet. Ya Allah, Yuleh. Takhauri ju ban saboh gampông Rumpéh nyoe Teungku, jadi tameukawen watèe. Jeuet tameukawen. Apa dah tanyoe ka jeuet keu meulintèe kan nyan, ka duek lam toko. Tanyoe ka na lam toko meuh nyan, rupanya ngon péng 50 juta, meuteumeung duek lam toko meuh, keupeue cit jak mita 1 miliar bangai. Ya kan? Nyan, ternyata tidak perlu 1 miliar, ngon péng 50 juta ka teumeung duek lam toko. Tanyoe ka na lam toko. Meunyoe meunan-meunan geupeugah lé Allah, syeuruga Allah meuhai ngon ibadat, han ék tabloe Teungku. Kiban cit cara, tamita kasih sayang Allah. Beu nyang sayang Allah kiban cara, geupeulhôk lé Allah. Kiban cara Teungku, hai nyang sayang Allah, beu jak beuet, jak beuet. Maka Allah geupeurayeuk teuh pahala tanyoe, sineuk pahala tanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng nyang na di Rumpéh nyoe, seumayang sunat tiep malam 70 rakaat, ék neuseumayang? Ho nyang ka ék, meulôn-lôn nyang hai. Hai, ka seumayang 70 rakaat, Teungku, meuseumayang taraweh 20 rakaat, nyan pih meutoe-toe imum, ék. Meunyoe keunong imum model meunoe, ék seumayang 20 rakaat, imum model meunoe di taraweh. Salli. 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 Rak'ataini adaan imaman lillah. Allah. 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 Sakét lôn ni. Akbar. Fatihah model mayun. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang nyan Fatihah, macam doa. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kaya nyang muda likot. Keu imum. Padum taraweh malam. Usoe dum imum 20. Neuweuek keu imum habéh. Tengok dari leho tak tahu. Leho tak tahu. Itanyoe kan model meunoe baru galak lah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, rata ada dengan ikut. Mantap. Banyak saya yang pandai jemput. Oh, ada bilang tadi, ada bilang. Tu bereh, bereh. Jadi saya kan harus tu kurang. Kita kan hana dupai kau. Tu berarti ira Allah, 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 apa yang dia mengguru? Ni yang bereh. Meunyoe meunan Teungku 20 rakaat han ék teuseumayang, apalagi 70 rakaat. Tapi Allah Taala na nyang hana payah seumayang, na pahala 70 rakaat. Han beutôi? Ci Teungku lop kitab Sirus Salikin nyang sering takheun-kheun di meunasah kan. Ci Teungku lop bak kitab Sirus Salikin, Teungku kalon bak keulebihan ilmu. Ci Teungku kalon inan. Geupeugah lam kitab nyan, soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, jak bak beuet, bak pengajian, trok bak beuet keunan, trok keunan hana kitab, geupeugah. Hana kitab. Na kitab, hana iba. Atau memang hana ibloe kitab lom. Geujak aju. Kan tidak bawa buku, hana geutuléh. Ladôm na ureueng Teungku hana geutuléh, hana geuba kitab, tapi geuba buku geutuléh. Nyan geutuléh kitab. Geuduek ju keudroe, geuduek mantong tidak pegang polpen, hana buku, hana kitab. Tamah basa nyang sipeuteuk teungeut lom. Teungeut geuh, tapi meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang. Nah, ni sini pula kita. 70 rakaat sembahyang sunat. Nyan taduek teungeut bak beuet, maka cukup mudah umat Muhammad tu. Mita pahala. Ketika asai na majlis taklim na beuet lam gampông, jak aju meu'en. Han jeuet keu kitab, bèk neumé kitab, neumé buku neutuléh. Han jeuet keu tumuléh, teungku, peue ka kutuléh, hana kuteupeu tuléh trok keunan. Neujak aju hana neumé buku, hana neumé kitab, neumé bantai. Peue ka payah na? Neucok bantai, neusak lam kiek, neunan, "Assalamualaikum," nunggu, "Waalaikumsalam," tukang jaroe teungku, cok. Beutôi teungku hana jak. Jak beuet teungku cukup hai. Teungku roh nyoe teungku hai pun teungku nyoe. Pi teungku. Hom teungku kadang teungeut-teungeut teungku meuah teungku gét ka sagoe du. Ka sagoe du bantai ka jaroe. Teungku keu nyoe kita. Gobnyan geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Bak sagoe ju. Itu pun lheueh lhèe phôn kitab, itu nyang lheueh lhèe phôn bapun. Ting, nyang 12 itu, iya, tak bedoe, dia tepi mana, ya Allah. Dia dulu mangat tak lah, ya, 70 rakaat sembahyang sunat. Ha, umat Muhammad, umat Muhammad geupeurayeuk pahala lagèe nyan lé Allah. Ha, na tom neudeungoe masa-masa na keujadian ureueng ikhlas that, keunan bak saboh watèe geukalon asèe saboh lam uroe tarek. Uroe cukôp sukôm tutong that-that, geukalon keu asèe, asèe nyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lijah. Anjing sedang teusut lidah. Asèe ka teusut lidah, grah that-that, bugrah that-that asèe nyan. Rupanya geubeudôh sidroe ureueng geujak crông teuh ie teungku. Watèe geu-eu na mon hana tima, gayông geutan, geusuet sipatu sidroe ureueng inong. Malah na geupeugah lam kitab, sidroe ureueng inong lam ureueng inong lonte basa nyan. Ureueng inong hana göt. Tapi ka kareuna geukalon asèe grah, geujak crông ie teungku. Sab geucrông ie geubi keu asèe. Gara-gara geubi ie keu asèe, gobnyan tamong syeuruga. Bi ie keu asèe tamong syeuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Utai ka payah that udép nyoe. Nyan meunan. Mudah that rupanya umat Muhammad geupeutamong syeuruga lé Allah Taala. Droeneuh ureueng inong cukôp neupeureumeun-peureumeun lakoe i rumoh. Neuduek neupeuseunang-peuseunang lakoe, tamong syeuruga. Mudah that. Oh, nyang na ureueng chik peuseunang até ureueng chik. Ha, neupeuseunang bèk neupeusah. Bèk peususah ureueng chik, tamong syeuruga. Oh, nyang na neujak beuet, neupeuseunang até gurèe, takzim keu gurèe, tamong syeuruga. Mudah that umat Muhammad. Kadang-kadang sira lewat bak jalan, neukalon labang sineuk bak kayèe. Nyoe dari bak bocor ban honda gob. Neucok labang, siap neupinah. Gara-gara nyang pinah labang nyan tamong syeuruga. Beu geupeugah lé Allah Taala umat Muhammad. Maka umat Muhammad geupeurayeuk pahala amalan mugi. Ibadat tanyoe hana rayeuk teungku, seumayang tanyoe siuroe limong boh watèe. Limong boh watèe pih kon meusapat that. Suboh leuka seumayang, nyan siuroe, sikhan uroe keudeh, sampai poh 1 barô seumayang leuhô. Seumayang leuhô nyan dudoe karab poh 4 leubeh keudeh. Barô seumayang asa. Seumayang mugreb. Habéh seumayang mugreb, seumayang isya, siat leubeh seumayang simalam uroe. Simalam gaéh nyan duek ibadat umat Muhammad ni. Puasa, sicon sigoe, sicon sigoe ibadat. Iya. Haji, seumeu udép sigoe wajéb sagai. Seumeu udép tajak haji sigoe kabeh urusan. Nyan ban singkat that ibadat umat Muhammad. Hana musti tapeubuet sabe, tapi Allah geukeubah syeuruga. Seumayang berjamaah, 27 derajat geubalah lé Allah. Nyang meunan meunyoe limong boh watèe taseumayang 27 kali 5, mudah that. Beurayeuk pahala, droeneuh nyang na meuseujid, beuseuring jak meuseujid, meuseujid leubeh rayeuk pahala daripada seumayang di rumoh. Artinya, ubé na meuseujid-meuseujid nyang, ubé na meuseujid lam donya, geupeugah na meuseujid nyang leubeh raya pahala, yaitu Masjidil Haram. Soe nyang seumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat, lagèe 100.000 rakaat meuseujid laén. Pane seumayang saboh rakaat, keu dua boh rakaat, pane seumayang? Dua boh rakaat, artinya dia lagèe ka seumayang 20.000 rakaat meuseujid nyang laén. Di Masjidil Haram. Meunyoe di Madinah, saboh rakaat taseumayang, lagèe taseumayang 1.000 rakaat meuseujid-meuseujid nyang laén. Meunyoe roh tajak u Meukah, tajak u Madinah, taseumayang di Meukah 20 goe, Madinah 20 goe, 20 goe neukali 200.000. 200.000 meusti. Dua kali 20. Nyan dak tawa keunoe, dak kureueng-kureueng seumayang sunat, inoe ka jeuet nyoe. Idéh lagèe hana seumayang sunat lagèe, ilôn kana tai deh, ka hom mubuet inoe. Cara tamita beurayeuk pahala. Karena umat Muhammad umu paneuk rupanya beurayeuk nilai ibadah. Artinya dalam sithon sigoe nak rayeuk pahala geuh, geupeugah buleuen Ramadan. Dalam Ramadan nyan mantong geupeurayeuk pahala umat Muhammad, geupeugah Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1.000 bulan. Nah, ini geupeurayeuk dalam pahala. Meunyoe meunan umat Muhammad, 'oh lheueh geupeugah umat akhé zaman, geupeupaneuk umu, rupanya geupeurayeuk nilai ibadah. Beu jeuet peugah keulebihan umat Muhammad, geupeugasien lé Allah. Nyan nyang cukup gawat. Umat Muhammad geupeugasien, doa kaya na. Tapi tanyoe ga, hai mi, na peureulèe doa kaya? Doa kaya na peureulèe? Hai tem kaya beutôi. Doa na, doa kaya, tapi tanyoe hai tem kaya. Peue doa kaya, ci deungoe. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini. Allahumma ya Ghani, wahai Nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Talakée doa beukaya, tapi gasien. Keupeue geupeugasien? Nabi tanyoe gasien. Nabi tanyoe gasien, Bu. Seandainya Nabi tanyoe geulakée bak Allah beukaya, donya nyoe geujok lé Allah, Muhammad, donya nyoe cok kah. Meunyoe donya nyoe geulakée keu Nabi Muhammad, tinggai tamah doa sipeue teuk Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn bék meuninggai-meuninggai, ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng pajan barô meuninggai, hana meuninggai, keupeue nyang pajan? Hana meuninggai. Pakon? Allah cukup sayang keu Nabi Muhammad. Andai kata geulakée, geubi. Ci neuboh contoh. Nunggu sayang Allah. Bak saboh watée trok malaikat tukang tarék nyawöng. Watée trok malaikat mawöt, trok bak Nabi Muhammad, meunoe geujak. Ban geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum," nyoe basa donya. Ban geukalon lé Nabi, soe nyoe? "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb lé malaikat mawöt. Sabab ngeuri that, watée geutrok malaikat mawöt, ibu meuhi nyoe basa donya, Nabi beudoh ulée meusi. Geutanyong lé Nabi, "Man anta, siapa anda?" Geujaweueb lé malaikat mawöt, "Ana malakul maut, lôn malik maut." Hana yo tu. Geudang ikeue geujaweueb, "Lôn malik maut." Nabi teukeujot. Geutanyong lé Nabi nyoe basa nyoe, "Wahai malaikat maut, ada apa engkau datang kemari?" Geujaweueb lé malik maut, "Peurintah Allah geuyue tarék nyawöng gata. Nyan Muhammad meunyoe na idin bak gata. Tapi meunyoe hana idin bak gata, lôn lakée idin lôn bak Allah." Nyan ban malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, geulakée idin. Meunyoe na idin gata, Muhammad, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn lé Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon malaikat maut watée geujak bak tanyoe hana geulakée idin lagée Nabi Muhammad? Pakon geujak bak tanyoe geutarék nyawöng hana geulakée idin? Ci jaweueb. Siapa yang bisa menjawab, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Kira kau hai kau meramah mampu jauh puja. Kadang jin jauh tu meramah jauh. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon hana geulakée idin geutarék nyawöng tanyoe? Ci jaweueb. Hana doa jawaban. Pakon hana geulakée idin geutarék nyawöng geutanyoe? Jawabannya, adak geulakée pih hana soe idin. Meusti geulakée idin bak tanyoe. Na idin? Hana soe idin. Meusti meunoe contoh, beudôh malaikat maut ban beungoh teungku geujak bak rumoh sikula SD. Meureumpok ngon guru SD. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." Teukeujot ibu SD. "Soe droeneuh?" "Ana malakul maut. Lôn malik maut." Geutanyong ibu SD, "Peue buet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, Bu, na idin?" Pasti geujaweueb lé ibu SD, "Hai malaikat maut, lôn peugah bak droeneuh. Sineuk aneuk miet nyoe peue buet awaknyan. Peue peuhèk teungoh lôn peurunoe awaknyan. Nyoe lôn peugah bak lôn. Lôn peurunoe ini Budi, ini bapak Budi. Itanyong tetangga Budi soe nan." Jra lôn malaikat maut tu. Kan banyak BBO nyoe, teupeugah satu tambah satu, ipeugah minggu. Hana peugah pike lé malaikat maut nyoe teungoh lôn peurunoe awak nyoe, teuma ék trok até neujak cok nyawöng lôn. Geutanyong lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet lôn cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak lôn?" Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak rumoh sikula SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, lôn jak keunoe jak cok nyawöng droeneuh, kiban, Bu?" Pasti geutanyong lé, geukheun lé ibu SMP, "Hai malaikat maut, awak nyoe teungoh lôn peurunoe biologi, fisika, kimia, man trok até jak cok nyawöng. Nyoe awak nyoe, nyoe adalah tongkat estafet untuk masa akan datang. Tongkat estafet kamoe jok bak awaknyan, tongkat awé kamoe cok kamoe. Man trok até neujak cok nyawöng lôn." Geutanyong lé malaikat maut, "Man ho lôn jak, Bu SMP?" Pasti geutanyong, "Bak SMA neujak." SMA pih peugah lagèe haba nyan dudoe, "Keudeh jak bak IAIN. Bak kuliah neujak." Geubeudôh malaikat maut sampoe geujak bak awak kuliah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, rencana keumeung jak cok nyawöng awak gata. Nyoe guru SMA yue jak keunoe. Kiban, na idin?" Pasti trok lé awak kuliah, "Hai malaikat maut, kamoe ban lheueh tamat kuliah nyoe keuneuk jak cok S1 kuliah Medan. Alèh nyan lôn rencana beumeureumpok S3 kali nyoe. Nyoe keuneuk peugöt Aceh beupuih kali nyoe. Bèk lé lagèe nyoe, Indonesia ni kamoe pike." Pike lé nyoe kamoe reuncana keuneuk peugöt nyoe bansa nyoe beugöt. Man troh até nyak cok nyoe ngon kamoe. Beusôh di malaikat maut. Kamoe dari SD kujak trok bak keunoe bak awak kah kuliah hana idin. Ho kujak lom. Jôh dah bak kuliah, bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut geujak bak dayah, "Assalamualaikum, dayah, dayah barô mantong." "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, rencana keumeusok nyawöng droeneuh, na idin Teungku." "Beusôh Teungku nyan, kamoe malam baroe, barô peuphon bajuri mantong." Lalu peutiyup-peutiyup, lalu peubuka ipak bak binéh kulah mantong tinggai. Man troh até malaikat maut. Ikamoe nyoe dayah barô malaikat maut. Nyoe pondasi nyoe musala, rencana bangun musala. Uroe nyan na anggota dewan ijanji peugah aspirasi keunoe igom. Nyang kamoe peugah nyan, man bèk sampai hana lé musala keuneuk jak cok nyawöng lôn. Man geutanyong lé malaikat maut, "Ho lôn jak cit Teungku?" "Keudéh bak Teungku jih jak." Gobnyan Teungku nyan ka keunong gula nyan dalam mamèh. Nyan ka meuhi jih bacut nyan, keunan jijak. Mudah malaikat maut jak bak Teungku bak dayah tadi. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut." "Ka hék malaikat maut, ka lheueh deungoe ka." Karena dulu hari mantong saboh kalau beutôi-beutôi nyoe. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Amanah Teungku Bulan Radeh, lôn malaikat maut jak cok nyawöng." "Wah Teungku Bulan Radeh, droeneuh ka keunong peunyakét gula, lôn jak cok nyawöng droeneuh." Nyan Teungku nyan meubruh geubeudôh, geukheun, "Ka puléh, Bu." Kami sehat dulu ya. Selama lôn jeuet puléh manggeng, ka puléh. Sebenarnya awak memang nyoe ka sehat tu. Mah lôn jak di Teungku, bak dayah Bulan Radeh jak, Teungku Bulan Radeh stroke tu. Ka stroke dia. Rupanya Teungku Bulan Radeh nyan ka tuha lom, stroke lom. Nyan keuh Teungku nyan nyang na geuakai. Kamoe po-po ka seupôt nyan keuh Teungku nyang geuakai. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak cok nyawöng droeneuh Teungku." "Amanah Teungku laén keunoe jak." Nah, kiban cara teuma bak droeneuh, geuseuôt Teungku nyan. Meunyoe memang ka janji Tuhan dub nan, ka kiban tapeugah teuma. "Siap Teungku." "Kiban tapeugah dah, na siap, siap cit." Kon bak droeneuh, droeneuh na idin. "Hai cit ka idin dah, ilôn teuka." Arab dua thôn geutrok. Teumeuseumi leumpeng. Malaikat maut, dan macam mana ni, 15 kamoe mandum. Dan keunoe prihatin mandum, mah lôn jak, keudéh bak guru SD lom jak. Oke, pun tak apa nyawa lagi di meja. Nyang keujeuet, lagi jak bak nyawa lagi-lagi idin. Ada lagi-lagi apa nak hobi. Tapi bak Nabi Muhammad yang disayang oleh Allah, geulakée idin lé malaikat maut. Nah, ini hebat that Nabi nyoe, geulakée idin lé. Nyan ban. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, geupeugasien tanyoe oleh Allah. Nabi Muhammad gasien. Doa nyang hana jeuet kheun Nabi neubut nyang keu doa Nabi Muhammad saboh. Hana jeuet kheun. Nabi tanyoe sering geumeudoa nan doa, meunoe doa Nabi, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah miskinan." Allahumma ahyini, ya Allah, neupeuudeb lôn miskinan, beugasien. Wa amitni miskinan, neupeumaté lôn beugasien. Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan, neupeusapat lôn bak uroe kiamat beugasien. Neupeusapat lôn lam uroe kiamat sajan ureueng-ureueng meusti doa nyoe neujeuet kheun amin. Meusti Teungku Imum geubaca doa nyan, "Allahumma ahyini," keudroe teuh neupeuudeb lôn, tapi karena Teungku Imum ramé tanyoe mandum, geumeusu Teungku Imum, "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe beugasien, ya Allah. Dijaweueb dalam dalekong, mubuet Teungku Imum. Tuho teulot Teungku Imum macam-macam Teungku Imum. Di kamoe ka teupeu leubo-leubo minta péng, di kaya, lalu gasien lakée. Na seunang duduek Teungku Imum, duduek, hana seunang duduek lagi. Duduek lagi. Hana tailham. Jadi droe Teungku Imum cit doa nyan, bubut musoh bèk dideungoe nyang ipoh. Nabi tanyoe geulakée beugasien, dub na gasien Nabi tanyoe, watée meuninggai hana tinggai sapeue na neukalon. Rumoh Nabi cukôp brôk, hai nyoe meutuah bak teumpat geuéh Nabi, masya Allah. Rumoh Nabi meunyoe tapeuriksa nyang ubé podium nyoe sagai. Nyang ubé beunoe lah teumpat geuduek empat éh Nabi, ôk sagai rumoh Nabi tanyoe. Padahai Nabi tanyoe ureueng paleng geusayang lé Allah, tapi rumoh nyoe bau khôp nyoe. Ngon peuleupeuek kurma, teuibleuet uroe teupeu teumbôs u dalam, teuipot angén meusiet-siet leupie malam. Di Arab teupeu dua boh musém, nyoe kon musém teupeu, musém leupie. Teuh musém leupie di Arab, uroe nyoe na hotel teupeu. Tapi beukah bibi, beukah tumét nyang ban leupie, payah tasôk jakét teupeu. Watée suwom di Arab teupeu, tahi idong nyang kadang lam uroe, tahi. Kon idong teubiet, darah teubiet lam idong nyang ban suwom. Sineubayang Nabi tanyoe, masya Allah udeb. Rumoh peuleupeuek kurma, teukutik jibleuet uroe teumbôs suwom u dalam. Masya Allah, gasien that Nabi tanyoe ureueng nyang geusayang lé Allah gasien. Akan tabu-tabu di rukun hai boh dikak rumoh dekat lé ma. Musoh. Oh, Tuhan galon-galon na, lumpuh moto beko na, hotel jinan. Tapi jihnyan dum neukalon. Nyan ban umat Muhammad, Nabi tanyoe gasien. Maka tanyoe geupeugasien lé Allah. Keupeue geupeugasien? Ternyata di akhirat hana le pertanyaan. Nyang le pertanyaan, nyang keu ureueng kaya. Nyoe kon piôh-piôh droe. Bak ureueng kaya cukup le pertanyaan. Geupeudong, "Awwalu yauma yuhasabu indallah as-salah." Nyang pertama geupeuriksa manusia di sisi Tuhan seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, siap geupeudong ureueng kaya di akhirat. Geutanyong, "Na seumayang?" Beutôi ureueng kaya, "Na, na, le tinggai." Pakon le tinggai? Sibuk. Ha, kesibukan milik orang kaya. Maka lôn peugah bunoe, ci watèe mugreb teungku, neuteubiet neujak bak binéh jalan itam, neueu nyang na meuseujid, neucok kursi saboh, neupeuduek bak pintoe meuseujid, lagèe nyang bak pintoe pageue, neuduek watèe mugreb. Neukalon teuk, nyang lewat-lewat, nyan soe nyang lewat. Ngon moto mewah ku, Pajero Sport, Fortuner, Avanza, Innova, curah cuh, curah cuh lewat. Pakon kaya teungku hana jeuet seumayang. 1000 boh lewat moto, na lewat jari saboh. Na lewat tangen saboh. Teukeudi na tok saboh tangen, ciat ciut, ciat ciut, nyang saboh. Nyang hana seumayang. Tapi moto meuribèe hana seumayang. Kaya sibuk. Dubna le ureueng kanto-kanto, keureuja bak kanto hana seumayang, hana meutuah. Pengusaha-pengusaha ureueng kaya-kaya le that tinggai seumayang, maka geutanyong na seumayang, rupanya le tinggai, sibuk. Pertanyaan kedua, geutanyong na puasa, geujaweueb lé ureueng kaya, hana lôn teundeuk, hana lôn lambung. Lôn na keunong peunyakét mah dan sebagainya. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet, rupanya kôb jai ureueng kaya hana boh jakeuet. Andai kata ubena ureueng kaya nyang na di Banda Aceh, hinoe tapeugah mantong nyang na di Ulèe Kareng, mandum tokoh-tokoh nyan jiboh jakeuet harta tijarah lôn tuan rasa hana lé ureueng gasien lam gampông. Nyoe ureueng-ureueng kaya nyoe mandum jitem boh jakeuet, rupoh hana lé ureueng gasien lam gampông. Maka geutanyong bak ureueng kaya na boh jakeuet kôb le tinggai. Geutanyong bak ureueng kaya na jak u tanoh suci, kôb jai ureueng kaya hana jak u tanoh suci. Nyang keu lôn peugah rumoh lhèe tingkat u tanoh suci hana geujak. Geutanyong bak ureueng kaya lom na jak beuet, ureueng kaya pih le hana jak beuet. Maka le that amar ma'ruf nahi mungkar kôb le pertanyaan bak ureueng kaya. Tapi bak ureueng gasien hana le nyan. Bak ureueng gasien lagèe geutanyong nyoe, nyang peurtama seumayang. Geutanyong bak ureueng gasien, na seumayang? Geutanyong lé ureueng gasien, ho tajak até hana seumayang? Ho tajak hana seumayang. Geutanyong malaikat, kadang sibuk. Geutanyong lé ureueng gasien, lôn hana sibuk teungku. Lôn moto jak bak jalan hana, moto jak lam blang, artinya moto meu hana, moto jak lam glé, moto beko hana. Trok bak moto remot, geutanyong trép kai lakèe lam namiet hana ngon bloe. Bèrèh keu malaikat. Geupeugah lom bak malaikat, "Wahai malaikat," nyoe lôn peugah bak droeneuh, ka jak curhat bak malaikat. Di kamoe malaikat kan, lheueh seumayang mugreb, artinya pajoh bu. Lheueh pajoh bu, artinya duek meuratéb-meuratéb jak, peureulèe Isya, lheueh seumayang Isya, meudoa, ya, ju. Geutanyong lé malaikat, "Hana nonton TV?" "Hana TV rumoh, hana nonton." Bak nonton TV bak rumoh gob, rupanya bak tetangga, na lhèe malam kujak-jak, malam keupeuet aneuk lôn iék ateueh kursi, hana irah di malam keulimong ikuci pintoe. Bèrèh keu malaikat. Pertanyaan kedua, na puasa? Geutanyong, puasa. Geutanyong malaikat, peujeuet puasa hana tapi-tapi, hana peujeuet. Adak keuneuk pajoh pih hana ada peue na. Meunyoe meunan seumayang puasa, geutanyong sifeuet teuk. Na jak beuet. Geutanyong, sampoe dayah rumoh. Mau tajak malam man. Aku keunan bak dayah, dan jak bak pasar malam nyoe lôn peugah bak droe malaikat balon 20 ribèe saboh. Nah, balon raya-raya nyan 20, 15 saboh malaikat. Nyan bak pat 20 kubloe. Mai lôn ambil limong. Mam nyoe kubloe limong boh, ka 100 ribèe. 100 ribèe angén mandum di dalam. Mam ka kubloe, kubloe kan ambil nyang gadah angén lam pruet. Maka hana kujak malaikat nyan, bak dayah nyan. Malam, malam bak balè Abi jeunan nyan. Nyang keunan duek-duek kamoe teuk, na lé ureueng intat beuet iba lé bulukat, koding lé ngon bulukat, koding ngon bulukat. Tiga boh manok lé koding lé bulukat, nyang bulukat ka teudeukah. Tamah darah, na akikah kok. Na ureueng sie akikah sithon tiga iba keunoe dayah. Nyang keunan tamah darah. Pajoh sigoe minggu ma, pajoh saboh pingan. Uma nyan baru ék darah. Barokon darah 80 nyan ék, diganti darah, 120 deh. Lheueh pajoh di kaméng nyang dua rumoh, keunong kok masin, bak that lom darah. Pajoh ék darah, ureueng gasien pajoh ék darah. Ijih ureueng kaya, ék darah gara-gara pajoh si kaméng. Watèe pajoh si kaméng, ka lam ulèe ka mumang. Uma, keunong si kaméng beuklam. Meuri mumang ju meutajok-tajok. Gara-gara si kaméng, di ureueng gasien kon pajoh si, gara-gara geupeulét kaméng lé darah. Na bungong deungon peuduek nyan, pajoh lé kaméng nyan, mumang abéh pajoh tinggai pot, geupeulét kaméng, sira geupeulét nyan geudang, geukheun geuthat na, ék darah kuseuntoh uroe nyoe gara-gara geupeulét kaméng. Seuntoh ék. Ureueng kaya pajoh. Geutanyoe gara-gara tapeulét lé 100 ubé. Ya, 100 darah geutanyoe ngon darah ureueng kaya. Ureueng kaya salah-salah ada keu stroke. Geutanyoe pandai na keu meutamah kitab pula. Ya, ada di keumanan fungsi ya. Lagèe fungsi boh timon. Na taeu ureueng watèe lheueh pajoh si kaméng, geupajoh boh timon keu? Keupeue? Keupeue ureueng geupajoh boh timon teuh lheueh pajoh si kaméng? Ngat itreun darah. Ka nunggu dua macam fungsi boh timon. Boh timon na nyang iék darah leubeh cepat daripada si kaméng. Leubeh cepat iék darah ngon boh timon daripada pajoh si kaméng. Meunyoe tapajoh teungku itreun darah, ci neucok boh timon Aceh meusi ubé noe neumat bak muka ureueng neugeulawa nyan 20 iék darah. Bukai, itu apa? Leubeh cepat nyan si kaméng. Puang kalau umpama. Iék darah, itu betul iék darah. Ka, apa kata cerita? Ah, ureueng kaya, ureueng gasien geupeuriksa, na jak beuet cit padé. Meunyoe meunan peue ta geupeuriksa ureueng gasien, seumayang, puasa, na jak beuet, habéh. Habéh, habéh, habéh. Laén peue ta geutanyoe ureueng gasien, jakeuet. Jakeuet hana ureueng gasien. Sabab bak geutanyoe ureueng gasien bak lé malaikat, na boh jakeuet. Geuseuôt lé malaikat, geuseuôt lé ureueng nyan, "Malaikat, lôn." Dan lupa bak droeneuh lôn. Tukang peusapat jakeuet geumbong. Tukang peusapat, macam geumbong. Haji, hana beda malaikat. Ban geutanyoe malaikat na jak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, bèk anu Tanoh Suci, u Tanoh Mirah geumbong jak. Ureueng nyan na rencana keuneuk jak dikeue intat linto sijon. Ka kuék lam moto, lakèe péng geutém moto, hana péng lé geupeureulông. Meunyoe meunan hana geutanyong haji, hana geutanyong seudeukah bak ureueng gasien, hana geutanyong jakeuet. Meunyoe meunan le that peurtanyaan hana geutanyong bak ureueng gasien di akhirat. Ternyata pertanyaan yang cukup le di akhirat bak ureueng kaya. Dan saboh pertanyaan bisa muploh ribèe thôn selesai. Itu yang mereka macam susah tu, hana beutôi. Aci neubeudôh neujak keunoe bak Kapolda, neucok droeneuh iba bak Kapolda. Iteumanyong lé Kapolda, meunyoe le iteumanyong, susah neupeugah. Hana iba nunggu iteumanyong, 2 jeuem iteumanyong. Nyan 2 jeuem iteumanyong nyan nunggu. Ie susu tajép, tantang ie tutong biasa, hana pakai susu. Cara iteumanyong mantong, bak cara iteumanyong. Bapak ini dari mana? Dari itu. Dari mana? Gampông Rumpé. Di mana itu? Ulèe Karéng, Pak. Ulèe Karéng mana itu? Itu daerah Kepala Teri. Ha, Ulèe Karéng, ha, Kepala Teri. Kan sudah saya bilang sama Bapak, jangan bikin acara. Ini sedang COVID, tahu? Mana mesti dia nunggu, oh, lampu ini. Ci neubayang pertanyaan manusia nyang sabar ngon tanyoe, na pajoh, na jieb, na teungeut, apalagi pertanyaan malaikat. Masya Allah. Nyan, rupanya geupeugasien bèk le pertanyaan di akhirat. Peue lom keulebihan umat Muhammad nyang terakhir, bèk le tapeupanyang ngon karena ka jula. Bèk udeb, lôn teupeu droeneuh ka meukarat. Kon droeneuh meukarat, lôn pih brat lôn meukarat. Nyang terakhir, keulebihan laju ka takoh laju, keulebihan nyoe umat Muhammad ternyata di akhirat meurumpok syafaat, kita syafaat. Pertolongan yang luar biasa, pertolongan geutanyoe umat Muhammad geutulông lé Nabi tanyoe trok bak lam nuraka. Nyan, nyan, hebat. Kan itu tidak ada pada nabi yang lain. Kan tidak ada pada umat nabi yang lain. Jadi cerita ni bunoe bak tanyoe. Mesti umat Nabi Nuh bunoe. Umat Nabi Nuh meuninggai kan ngon wak beuham lam ie kan. Kon watèe karam kan. Watèe bunoe bak tanyoe tsunami. Geucok umat Nabi Nuh geupeuriksa di akhirat. Meunan geupeuriksa nyang beutôi-beutôi nyang gak-gak geupeutôi lam syeuruga. Ka geukalon syeuruga, geugunci syeuruga, khuang geugunci syeuruga. Nyang salah-salah geupasoe lam nuraka, plak geugunci nuraka. Tapi selesai masalah, ya kan? Selesai masalah. Berarti malaikat nyang jaga pintoe nuraka, nyang jaga pintoe. Ka jeuet inan hana nunggu, hana pintoe lah, hana teubiet lé, peue jaga malam. Lé kunci pintoe, hana dalam mandum, ho, hana teubiet-teubiet lé, ho, keupeue jaga mah. Tapi nyang dijaga lé malaikat nyang hana minah malaikat, nyang keu pintoe umat Muhammad. Nyan beda ngon umat Nabi Muhammad siap geupeulop lam syeuruga. Nyang salah-salah pluek geupeulop lam nuraka. Ka seuleusai. Ka. Rupanya beudôh Nabi Muhammad geulop lam syeuruga. Watée geutamong lam syeuruga, kan ka meurumpok ureuëng lam syeuruga dum. Nyan keuh barô takalon Nabi Muhammad, uma seunang até takalon Nabi, takhém-khém ngon Nabi, jameun taperingati Maulid Nabi, hanya taperingati hari lahirnya, tidak pernah kita lihat Nabi. Ban takalon Nabi teungoh takhém-khém, rupanya geutamong malaikat sidroe, geukheun lé malaikat nyan, "Muhammad, na lôn, na ureuëng kirém saleuem Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Ureuëng Rumpék, gampông Rumpék." Geujaweueb Nabi, "Ureuëng gampông Rumpék leupah dalam, soe kirém saleuem lom?" "Nyang di luwa, Muhammad." "Nyang di luwa teuh?" "Nyang di luwa syeuruga." "Ma pane ureuëng di luwa lom?" "Lam nuraka." "Ék na ureuëng gampông Rumpék lam nuraka?" geukheun Nabi. Geujaweueb malaikat, "Ramé, Muhammad." Hai nyan malaikat peugah keu droe. "Ramé, Muhammad." "Peue masalah umat awak Rumpék lam nuraka? Peue pasal masalah awak nyan?" "Muhammad, meunoe masalah Muhammad. Meunyoe gampông Rumpék, meunyoe peubeugöt Maulud Nabi, memang hai koh Muhammad. Luar biasa Maulud awak nyan, Muhammad. Tapi nyang keubai seumayang keuh. Bak jak beuet keuh, Muhammad. Meunyoe deungoe dakwah Muhammad, hana habéh teungku haba nyan woe-woe nyan, nyan ban awak Rumpék. Tapi nyang penting han dia. Ijih teutap buet droe awak nyan beuet hana ijak Muhammad seumayang. Dan that-that, nyang keu nyan lam nuraka awak nyan Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi teungku, geuteubiet lam syeuruga, keudeh geuplueng lam nuraka. Bak pintoe nuraka. Geukheun bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka, "Wahai malaikat, buka pintoe." Bagah ka buka pintoe. Beudôh malaikat, bum, geubuka pintoe. Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Wahai nuraka, bék kapeukeuka, artinya bék kakeubah sabe, la yabqa minan nar, bék kakeubah lam kah, beuh hai nuraka, bék kakeubah bak kah, man kana misqala zarrah minal iman, ureuëng nyang na beuôk iman lam dada, puta iman nyan, patéh keu Allah, patéh keu Nabi. Bak ipatéh lôn nyan mantong ipatéh keu Allah, ipatéh keu lôn, bék kakeubah jih lam nuraka, hai nuraka. Ban geubuka pintoe nuraka, apui nuraka, hum, hum, hum. Apui nyan inong teubiet u luwa teungku. Nyan ban huum that apui nuraka, hai culé apui nyan di dalam inong teubiet u luwa. Rupanya baik Nabi Muhammad, ya trét apui teungku dalam. Watée ya trét u dalam, muyueb itrot, mui plueng apui teungku. Nyan ban. Pakon? Hareuem pajoh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Ha, ni kelebihan Nabi Muhammad. Apui nyang keuneuk teubiet, ié Nabi u dalam itamong, uyueb itrot. Nyan ié Nabi, nyan ié tanyoe, apui yub watée. Ikawot apui, tamong nibak, ngat lé ka kupée. Ikot lé apui lom, rukok meunan tamong, keh lé dalam. Nyan rukok nyoe tu. Maka watée iplueng apui nyoe, ka keuciek-ciek ureuëng, ka ada apui, ka tinggai ureuëng. Nyan keuh barô geumat di Nabi tanyoe geukalon nyoe soe, siap, geutanyong dak pasal nyoe. Pat gampông Rumpék. Nyan keuh barô geupeugah lé Nabi, peujeuet keunoe, la nusalli ya Rasulullah, na kamoe seumayang ya Rasulullah. Kah na kapatéh keu Allah, keu Allah kupatéh, keu droeneuh kupatéh ya Rasulullah. Kamoe mulod peue ka mulod. Mulod kalau saat terakhir, kamoe ulang peue dan pidato. Nyang uroe kali nyan, Koramil na jak, Kapolsek na, peugah corona, corona, ni jak jih. Kan ni, contoh. Ha. Oh, nyan jak jih, ya Rasulullah, ipoh lah, ipoh lah, ipoh lah, ipoh. Nyan khauri kamoe, keudroe ni, ya Rasulullah. Nyan keuh barô geucok lé Nabi, geupeuteubiet, geuba lam krueng Al-Kausar, geuseumanoe-seumanoe, barô geupeulop lam syeuruga. Nyan umat Muhammad, maka lam nuraka. Inilah syafaat Nabi. Nyan syafaat Nabi di akhirat. Di umat Nabi laén hana. Meusti lagèe ceurita umat Nabi Nuh bunoe ka keu grok-grok meunan apui nuraka. Grok-grok lakèe bantu Nabi Nuh, "Nabi Nuh, nyoe bantu kamoe." Beutôi Nabi Nuh, "Lam ié nyoe bantu jameun, lam apui nyoe bantu." Umat Nabi Nuh ka lam ié maté kan? Malam ié nyoe bantu, lam apui nyoe bantu. Cuba jalan Nabi Nuh, goodbye. Umat Nabi laén mandum lagèe nyan, goodbye, selamat tinggal, selamat tinggal. Nyan nyang paleng sakét. Azeub nyang paleng sakét nyan, ngon apui neuraka sakét nyan. Pakon? Tanyoe reubah Honda, Teungku, hana sakét watèe reubah, tapi leubeh sakét ngon malèe, nyo kan? Soe sakét reubah Honda ngon malèe? Sakét malèe, Teungku. Meusti reubah Honda sidroe, deungon reubah Honda, bung, reubah Honda lam lueng rot. Nyan meunyoe hana ureueng kalon meusidroe, Teungku. Ka meudarah-darah jaroe, Honda-Honda, ék tapeudeungoh, ék tawoe rumoh. Trok rumoh itanyong, meunyoe lakoe itanyong, "Pakon?" Usok lé peurumoh, "Reubah aku." "Honda?" "Kiban?" "Honda beukah." "Man tapeudeungoh?" "Peudeungoh keudroe." Ék woe, tapi nyang habéh sakét kon nyan, Teungku, reubah Honda ikôt keudè. Sidroe aneuk muda idroe Honda, Honda Raya nyan, geubalak di keu keudè. Oh, bam, reubah Honda. Geuteubiet ureueng geudang lam jalan geukheun, "Beudah-beudah ju, keucé ho gai tu." Beudah ju, ikheun lam jalan, "Kiban nyoe aspal, Bang?" Aspal nyang kiban nyoe. Nyan meunyoe ék tabeudôh, Teungku, kon u rumoh sakét tajak-tajak. Honda tabot lam keudè tageulawa. Nyan kan? Habéh sakét nyan, Teungku, pakon malèe, teupalak tilom. Na ureueng hana soe bantu. Meunyoe hana ureueng bantu, cit ka meuhat nyoe. Nyan, rupanya umat Nabi laén leubeh sakét, na ureueng bantu, tapi han jeuet geubantu. Maka lam padang mahsyar ka meunan lagèe kan? Tajak bak Nabi nyoe tapeugah, "Ya, neubantu kamoe Nabi Adam," geukheun Nabi Adam bak Muhammad jak. Tajak bak Nabi Yusuf, Nabi Yusuf geukeudeh. Tapeugah bak Nabi Yusuf, tapeugah bak Nabi Daud, "Nabi Daud, droeneuh cukôp lagak su Nabi Daud. Droeneuh cukôp lagak, neubantu kamoe." Geukheun Nabi Daud, "Masalah su nyan ka kubi lôn, kubi lagak lôn, teuma neubantu hana ka bantu." Keudeh tajak ju, bak Muhammad keudeh, keunoe han ka na ka. Keudeh tajak bak Nabi laén, meurumpok Nabi Yusuf, tapeugah bak Nabi Yusuf, "Ya Nabi Yusuf, droeneuh cukôp lagak Nabi Yusuf. Kamoe meudeungoe-deungoe ceurita lagak that droeneuh, memang uroe nyoe kamoe patéh droeneuh cukôp lagak, neubantu kamoe." Droeneuh Nabi Yusuf, "Lagak-lagak droe keudeh, tapi bantu kah teuma." Keudeh tajak bak Nabi Ibrahim, peugah bak Nabi Ibrahim, "Nabi Ibrahim, droeneuh luar biasa, neutem sie nyoe, neusie keureubeuen macam ka lheueh kamoe deungoe." Nyang keuh kusie keureubeuen, mana peureulèe kusie kah, weh? Hana meudeungoe bantu kah, keudeh bak Muhammad jak, mandum yue jak bak Nabi Muhammad. Nah, meunan lah cerita kurang lebih, ya kan? Ya, meunan. Artinya hana sanggup bantu. Tu hana dapat bantu. Jadi umat Nabi laén hana dapat bantu. Jadi kelebihan umat Muhammad adak lam nuraka, na mantong syafaat bak Nabi Muhammad. Rupanya tujuan dan maksud geutanyoe malam nyoe tapeugah dakwah maulid, itulah tujuan itu. Andai kata tanyoe nyoe mandum, lakèe meu'ah Teungku, droeneuh ngon lôn dalam na sebuah jaminan tamong syeuruga. Kadang cit tanyoe asoe nuraka. Adak pih talakèe bak Allah, "Ya Allah, nuraka hai kamoe jeuet." Tapi teukeudi pih memang, ya Allah, ka teukeudi droeneuh lam nuraka kamoe. Tapi beumeurumpok kamoe ngon Nabi kamoe, Nabi Muhammad. Nyan nyang taharap tanyoe, Bu. Nyan nyang taharap tanyoe. Andai kata pih tanyoe cit na, tanyoe Teungku tinggai seumayang, bak tanyoe tinggai puasa na, tapi kon tasaja kadang, tapi kadang na mudarat juga harôh tinggai. Meunyoe meunan andai kata neutiek lam nuraka, ya Allah, kamoe meuharap that Nabi kamoe nyang kamoe peringati malam nyoe beumeurumpok ngon kamoe. Hana meurumpok lam syeuruga, lam nuraka beumeurumpok ngon Nabi kamoe, beumeurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem siteungoh sa kureueng lhèe ôk thèe, waktu Indonesia bagian rumpét. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan geutanyoe meurumpok syafaat bak Nabi di waktu uroe Yaumil Mahsyar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلمنا يا الله من بلاء كورونا يا رب العالمين. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.